Retour dans les studios de la SMP. Avec des champs de canne en toile de fond, le village de Lavalette est situé dans les faubourgs de Bambous. L'endroit est le fruit d'un projet pilote lancé en avril 2009 par la National Empowerment Foundation. Depuis des années, Lavalette est la proie des fléaux de société qui gangrènent tant son équilibre que sa sérénité. Enfants laissés à l'abandon, drogue, pauvreté, chômage, problèmes de tout à l'égout figurent dans la liste des complications qui affectent le quotidien des résidents. Ce reportage, réalisé par l'équipe de solidarité Moy et Piquet, propose une incursion dans ce premier village intégré de la NEF, laissé à l'abandon. Suite et fin de notre incursion à Lavalette, un endroit où les services d'urgence n'osent même pas rentrer. Anfin, mo ti travay. Enn kou, ler konfinman, gramatin kouma mo leve, mo santi mo lipie angourdi, mo lame angourdi, kote drwat. Mo gagn atak, mo degaze al lopital, mo gagn atak, mo dir, mo gagn atak. Ti pe viv avek mo bonom. Fin kont, apre enn an, li pe koumans, mo dir, lour pou li. Li kit mwa ale, li gagn 4 mwa de sela la. Me aster mwa, mo pe viv avek mo tifi, mo tousel. Pa fasil pou mo viv. Sa 10 000 roupi 500 ki mo gagne avek gouvernman Invalid la, pou fer tou ladan, me pa fasil. Me li pa ase pou mwa. Pou mwa, li pa ase. Mo tifi al lekol, mo bizin pey delo, lalimier. Mo mem tou de tou ladan. Mo mem dan sa 10 000 la, mo mem de tou. La, nou pe viv seki nou ena, nou pena manze parfwa. Nou pena kiksoz, e nou bann zanfan, dipin mem parfwa, zot pa mem al lekol. Nou fer mwa enn gramer, nou bizin get zot. Pa kapav les zot abandone. Ena gran, gran tifi 14 an, tousala. Pa kapav les zot bann zanfan 14 an, enn zour zot kapav fer move lavi. Li gran. Mo bizin les zot, mo debat. Seki nou gagne, nou manze, nou manz gramatin, pa manz tanto, manz tanto, pa manz gramatin. Nou viv. Pa fasil, sa. Depi ti met zone rouz la, travay bloke. Depi zone rouz la arive, kouma zot fer ek bann zanfan la toulezour? Si nou pa travay, nou pa travay. Non, ena pa mo gagn kan mo granmer. Wi. Kouma ou fer pou aste kous, pou aste bann zafer? Ena pa mo bann kouzinn depann mwa. Ena pa li pa mete, dormi mem. Anfet, mo ti baba, li pe lakous avek dile. Mwa, 12 an depi mo res la. E kouma nou trouve, mo ti finn fer enn apel o nivo paz Solidarite Moy et Piquet. E mo finn fer enn apel a zot, me mersi pou zot akey e mersi ki zot la azordi pou pran nou an aksion. E donk, vwala, nou, problem ki nou gagn, se vini o nivo transpor. E nou gagn problem o nivo bann taxi pa rantre, mem bann personn ki malad, nou gagn difikilte pou pran pou amenn lopital. E osi, ena boukou bann personn ki vreman, vreman dan lebezwin, ena bann povrete de seki nou gagne a Lavalette Bambous. Si a Lavalette Bambous, ena bann sertenn personn ki vreman dan lebezwin, kouma nou dir, e ena ki gagn problem o nivo travay, ki pena travay, e ena mem bann zenn fi ki finn marye avan zot laz, zot pas boukou dan bann difikilte, ki mem ena bann paran finn abandonn zot bann zanfan a Lavalette. Me nou, kan nou finn pran kont, se la kan nou finn pran kont, e kouma nou dir, pandan zone rouz, ti ena boukou, boukou bann sitiasion difisil a Lavalette. E mo retenir boukou bann personn ki finn ed nou pandan zone rouz, ki finn touzour la, Segner, mem finn prepar bann repa so bann zanfan. E osi, kan nou finn trouv bann sitiasion, kouma zot pou gete dan lavideo ki de seki zot inn fer, me li vreman, vreman sagrinan. Me kan nou finn fer enn apel, me zot finn pret atansion anver nou. E donk, vwala, depi o komansman, ti ena boukou bann sitiasion. E mem nou fer bann lapel a bann personn ki pa finn pran nou kont, pa finn pran laksion, nou fer plizier demars. E mem pa zis o nivo bann ki pe pas dan sitiasion difisil, mem o nivo lakaz, mem ena problem o nivo prizon, nou fer konplint e nou pankor resevwar kontra. nou gagn boukou bann difikilte o nivo pizwar. Parski pa zis, mem kot marse ena, zot kapav pran foto, zot la bienveni. E osi, nou gagn bann problem transpor o nivo lanbilans, sa la kan nou fer bann lapel, bann la pa vini. Dimoun gagn fini mor depi gagn lanbilans, e mem bann lapolis osi, kan nou telefone bann problem difisil, zot pa pran aksion. Bann la, alor, ofet, pou dir o komansman, Lavalette, malgre bann dimoun ki lager isi, mem bann lezot landrwa ki vinn lager a Lavalette, e bann dimoun kritik Lavalette depi o debi. Mo mem, par kont, mo pran lexanp, kan mo ti al rod enn kou o nivo 5 an Duval, kouma bann la tann dir Lavalette, get mwa dan enn zarb, e Lavalette ki ete. Parski pa tou dimoun ki viv parey. Ena sertin dimoun, wi, parski nou som inparfe. E mwa, mo mesaz ki tre inportan, ki mo fer enn apel a bann personn, seki kapav trouve vreman kapav vinn ed sa bann fami ki abit a Lavalette, Bambou. Bann lafami, kan mo pe dir vinn ede, se bann fami ki vreman dan le bezwin e ki vreman nou trouv lasitiasion. E mo fer enn apel osi ki kapav ed nou, mem o nivo transpor. A Lavalette, nou gagn boukou difikilte. Bis rantre gramatin, me apre, la fini. Midi gagn enn, me si enn dimoun pe malad, enn dimoun pe ariv enn kiksoz, nou pena transpor. E mem nou pa gagn bis lekol pou bann zanfan, bann zanfan atann bis ordiner pou vwayaze, defwa bis la pa rantre, e defwa bis la li kapav pase, li pas lor 9 er, pe lor 10 er, be bann zanfan, defwa pa resi al lekol ankor, sa le problem. Me mwa, se enn apel, si zot kapav vinn ed sa fami la, e osi fer kiksoz pou sa landrwa la, parski sa landrwa la merit boukou de soz. E kan mo dir merit boukou de soz, me vwala, mesaz ki mo ti anvi pase, e si zot kapav vinn ede, parski ena boukou mem bann zanfan, bann zanfan povrete, kan ou trouve mars pie ni lor semin, pena linz, pena kous, pena dile. Me li vreman sagrin kan nou trouv sa, parski kouma nou dir, se dan linite ki letravay li et fe. Si nou pena kooperasion, nou pa kapav devan nou lantouraz, nou get enn dimoun viv sa kalite sitiasion la, me pou nou, li pa permet, li vreman sagrinan. Me donk, vwala. Ainsi s'achève la série de reportages sur le premier village intégré de la NEF que vous a proposé l'association Solidarité Marié Piqué à La Valette. Nous lançons ainsi un appel aux autorités pour aider ces personnes à sortir de leur misère.